sam je bio mršav, znaš, ono. Ko imaš u ratu, sletila sam pičku materinu. Majke. Sad ja njima I on je radio, brat, inspektor, i on je radio nešto kao inspektor, razumiješ? Tako da sam, mislim, iznenadili me, znaš, Julja, nema soka, dao vam rado, ovdje sok. Dobro, sjedi, samo sjedi. Došli smo da te posjetimo. Hajde najaviti, da dođe. Da, masa slika, ne znaš. A, masa. Rembrandt, ja zovem. Rembrandt, onaj. Znaš. A ona tam slikala nešto. Gdje ona to nešto svoje, hajde, nema veze, rekao mati. Jel si pitao je ona Iva ili... No, Ivo. Iva. Moj Amir, nek ste vladaš. A mašin si ti. Kaže meni viće, nema ovaj puta vas, stani Amire jebote. Sve sam napravio, moj Amir. Jo, ja sam sredio svakače. Viš ti put, znaš da je bilo nezbilj ovako. Jeste. Jedno 13 trosovinac. Dol se jezero vidi, Razumiješ? čovječe 10 metara, ne mogu da vidim. Trosovinac. Sve naspao. To je nevjerovatno. Jebote država. Kog sam. Ne, Viš sam napravio svoju septičku jamu, vidiš. Profesionalno, naš, 3 metra dubine, cijevi, 1000 fiz, prelivno, sve. Ne ide u jezero, nema nikom doći reći.